Kui ma hakkan nüüd flamenkot tantsima, mida mul siis nüüd eelkõige on vaja? Kas koordinatsiooni, rütmitaju, füüsilist jõudu või mida? Flamenko tants on, nagu öeldakse, elukestev õppe. Sellepärast, et ta tahab hästi palju vastupidavust. Väga palju on neid inimesi, kes lihtsalt tahaksid ruttu haarata ja ruttu tantsida, aga flamenko sarnaneb siiski, ütleme, päris paletile, kus tuleb aastaid harjutada ühte neid samu liigutusi võtteid, siis võib-olla kuskil kolmandal, neljandal aastal saad sa üldse aru, mis sa teed ja kuskil 10-15 aasta siis sa võid juba natukene öelda, et sa oled juba tantsija, mis puudutab nüüd, ma mõtlen, Eesti inimesi. Need, kes on Trianas sündinud lapsed, kes on sündinud mustlas peredesse, nendel ei ole see mingi probleem, nemad lihtsalt sünnivad sellega. Aga teile, kui nüüd tantsida seda õigesti või vähemalt enam-vähem õigesti ka, see võtab päris võhmale, eks ole? No, kõik oleneb, mis stiil on, sest näiteks tänases tunnis me võtsime jälle nimetatakse Ida Uelta tantsi, on siis edasi tagasi Ladin-Ameerikasse ja siia siis Hispaaniasse tagasi rennanud Manuel Salado Rumba, et see on, ütleme siis, kordades lihtsam, kui on väga rasked sigiriased, väga rasked puleriased, mis nõuavad hästi põhjaliku tehnikat, jalgade tööd ja muidugi trenni, et kuna meil käivad asjaarmastajad, siis et mitte neid väga ära hirmutada, siis püüame võtta ka lihtsamaid asju, sest et need, kes õppivad, ütleme, Hispaanias ikka suurtel lavadel tantsides, nendel on, nagu tänapäeval tahetakse, paletikool siiski seljadab ja paleti põhiselt võetakse siis kõrvale flamenko. Ja see on siis üks suund ja teine suund on siis see, mis on siis mustlaste endi julgast, nii-öelda ema piimaga kaasa antud. Et nad väga hästi täiendavad teie teist, aga lavatantsijad on ikkagi väga hea tantsukoolitusega tantsijad. Asjaarmastajad, nemad siis, me ei saa neid kohe väga ära ehmatada selle ütleme siis, rutiinse trenniga. Ja lõpetuseks, et milline on õige flamenko seelik ja kingad, millised nad peavad olema? No kingad jagunevad ka ikkagi professionaalid, asjaarmastajad, lihtsalt näitajad, kes tahavad ennast ilusaks teha, sest Hispaanias on praegu väga moes, et kõiki neid nii-öelda Sevillanase lõuna-andaluuse riideid kantakse näiteks pruutneitside seljas, müüakse nii-öelda peaaegu suveniiride pähe, et tänapäeval ei ole see enam reglementeeritud, et seelik võib olla kitsas, lai, valangidega ilma, see tähendab seda, et see oleneb sellest, mis tantsumistiili pärasega tehakse ja võib tantsida ka pükstega. Muidugi kingad on sellised, mis on elementaarne nii-öelda töövahend, et meil on siis nina all väikesed naelad ja konsa all on siis väikesed naelad, et muidugi algselt naised tantsisid liivases palja jalu, aga ütleme, möödunud sajandi 40-ndatest siis, kui nad võtsid omaks meeste tantsu, siis hakati hästi palju kasutama neid naelkingi nii-öelda. Ja ilma selleta nüüd ei saa nagu sügisel pihta hakata, kui ei ole vastavad nii-öelda trenni inventari, ehk siis kingi, see on number üks. Aitäh!